samkomu. Ekki allir glaðir? Hvað haldið þið að við ætlum að gera núna? Það rétt, við ætlum að lofa Guð. Við ætlum að hérna, taka lagi sem við erum að læra og erum svona þannig að kunna nokkuð vel. Það heitir Peace on Earth og lykilsetning finnst mér í þessu lagi þegar að við segjum More of Jesus in my life eða meira af Jesu í líf okkar. Það hlýtur að vera mark með okkar, þess vegna erum við hérna. Þannig að við ekki bara telja í. Standu. Arise, shine, for our light has come. Our light has come, and the glory of the Lord rises on us, upon us now. Darkness over people and over nations, but there is hope. See the Lord rises over us, His glory shines. We the church alive to all burned in our hearts, the Savior's call. More of Jesus in my life, more of Jesus so I shine. His peace on earth, His peace on earth. Glory shines. We the church alive to all burned in our hearts. The Savior's call. More of Jesus in my life. More of Jesus so I shine. Your peace on earth. Your peace on earth. More of Jesus in my life. Spirit shine, your peace on earth, your peace on earth. Arise, shine, for a light has come, a light has come, and the glory of the Lord rises on us, upon us now. We the church alive to all burn. Savior's call. More of Jesus in my life. More of Jesus so I shine. Your peace on earth. Your peace on earth. More of Jesus in my life. With a different spirit shine. Your peace on earth. Your peace on earth. In my life, more of Jesus, so I shine. Your peace on earth, your peace on earth. Yeah, yeah. More of Jesus in my life, with a different spirit shine. Your peace on earth, your peace on earth. God be the glory, to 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 God be the glory. To God be the glory, to God be the glory,
gott lag. Og þessi texti í laginu, hann alveg magnaður. Og ég trúi því að Guð vilji segja þessi orð við mig og þig í dag. Hann, drottinn, mun sjálfur fara fyrir þér. Hann vill fara á undan þér í vinnuna þína, í hverju því verkefni sem þú tekur fyrir hendur á hverjum degi. Og hann vill vera með þér og hann vill sjálfur fara fyrir þér, eins og stendur í textanum. Og hann mun ekki sleppa af þér hendinni inn í yfirgefa þig. Og svo stendur óttast ekki, við þurfum alltaf að fá að heyra það, eða ekki? Og láttu ekki hugfallast, munið síðast á að sippa að tala hvernig við þurfum að passa hugan á huga okkar. Og í orðinu þá segir líka að við eigum að hvetja hvert annað til góðra verka. Við þurfum að hvetja hvert annað til þess að vera hughraust, til þess að hugfallast ekki. Og já, amen. Þetta gott lag. Sjálfur fara fyrir þér, hann og vera með þér. Drottinn, sjálfur fara fyrir þér, hann mun ei sleppa þér yfirgefa þig. Óttast eigi, láttu ei hugfallast.
kærleikur Krist dregur okkur nær Guði, ekki satt. Það lesa fyrir okkur dálítið kærleika Krist og bæn styrk og skilning fyrir okkur. Og þegar við syngjum næsta lag, þetta sé okkar bæn ásamt þessum orðum. Þess vegna beygi ég kné mín fyrir föðurnum sem hvert faðerni fær nafna af á himni og jörðu. Megi hann gefa yður af ríkdómi dýrðar sinnar að styrkjast fyrir anda sinn að krafti hið innra með yður. Til þess að Kristur megi fyrir trúna í hjörtum yðar, búa í hjörtum yðar og vera, að þér verða rótfestir og grundvallaðir í kærleika. Þá fáið þér ásamt öllum heilugum skilið hver kærleiku Krist er víður og langur, hár og djúpur og komist að raunum hann sem gnæfir yfir alla þekkingu og náið að fyllast allri Guðs fyllingu. En honum sem í oss verkar með krafti sínum og megnar að gjöra langt fram yfir allt það sem við byggjum eða skynjum, honum sé dýrð í kirkjunni og Kristi Jesú öll æviskeið, öld eftir öld. Honum sé dýrðin. Amen. Thank you.
Dýrsi þér Jesús, dýrðin er hans, halleluja. Thank you.
eitthvað stórkostlegt, eitthvað gott, allan innbytuleik, þú tókst á brók, allt sem ég að bóði þér var niður brotin sá. En eitthvað stórkostleg þú gjörðir úr mér þá. Eitthvað stórkostleg, eitthvað góð, allan minn bitur leið, þú tókst á sem ég að bóði þér var niður brotin sá. En eitthvað stórkostleg þú gjörðir úr mér þá. Eitthvað stórkostleg, höndum okkar og lofum Jesu, halleluja. Merkilegt að Guð skuli einhvern veginn geta tekið við hverjum sem er í hvaða ástandi sem er og gert eitthvað stórkostlegt úr honum. Hann er svo eini sem að tekur við hverjum sem er í hvernig ástandi sem er. Það er bara staðreynd. Halleluja. Skulum leyfa heiðrun að leiða okkur í fallegu lagi sem heitir Í þarfnast þín. Lag sem þið þekkið örugglega vel. Thank you.
Ég þarfnast þín.